змінило. На ярмаку продають японські грушкы. Замовила єм собі каву на розі. Сідила, та сідила і споминала. Споминала, як то было перед не знам кілько роками. Не є змыслу бесідувати перед кілько роками. Сідила та споминала. Ты не така стара. Лем без хынена, як то та береза. Кава тіж одводнює, пак ся скаржиш, же тя голова болит. Замовила єм собі палюнку з ябковым соком, котрый ябка нигда не виділа. Абсорбовала єм палюнку, а сок коло того перелеців. Пєш перед полденком? То што мам робити? На ярмаку мают сушену паприку. Продає її Українка. Мадярску сушену паприку. Зубова спеціалістка. Мадярску сушену паприку з Бекешской Чабы продає зубова спеціалістка. Єст по войні, тіш ся. Тішити ся? Же продают японські грушкы і мадярску сушену паприку? Ідле по ябко. Але. Пацята. Забыли нам матеріалы, того не нашли. Павшого анґела не нашли. Все кед ся напю, тот анґел, што не впав, визве ся: не пий то. Тогды му повім, же кед бы впав і він, знав бы, о чым є житя. Принаймні бы не быв такый напастливый. В місті сут іщы воякы. Нашто там ходиш? Бо їм лабы смердят. Принаймні в тых ногах є житя. Родит ся штоси нове. Нове житя в смердячых ногах. Ліпше як солодка мадярска паприка. Ісус гварив. А Ісус гварив. Він ся того набесідував і скінчив, як скінчив. А міг тихо быти. Ты будь тихо. Є вересень. Іщы лем два місяці і будут падати білы хілнятка, што закрыют нашы горы як макіяж. Земля, котра нич не родит, лем бандуркы і ябка. І пасут ся на ній коровы. Закрыта земля комперів, яблок і білых хілняток, котры не смажи ани вітер. Пів рока ту дує вітер і не здолат здути тоты білы хілнятка. Чуєте? Єлень, котрому то треба. Є по войні, єленьови того треба. Ци є по войні, ци перед, єленьови все того треба. Приде до саду, перескочит пастуха, зожре ты урожай, пак му того треба. Нихто не назве го окупантом, бо то єлень. Єст война, люде старают ся быти у собі милы, і єлені роблят любов. Поріж то на штыри часткы. Але ти то... Бесідую ци, жебыс то порізала на штыри часткы. Три часткы ділиме медзи себе, єдну платиме податок. Не хочу. Гварила єм вам, же їх не хочу. Три часткы ділиме медзи себе. Добесідували зме ся, же їх ділиме медзи себе. Хочу тоты ябка краяти, як їх дідо краяли, не розумієш? Не будь вперта, добрі, ты наймолодша. штыри часткы, так? На штыри часткы. На штыри часткы. Не провокуй. На штыри часткы. Не так. А як? Не мусіла єсь єй провокувати. Она провокувала мене. Але аж потім. Нашто до нєй риєш? Што? Не видиш, што робит? Дакус пересаджаш. Пересаджам? Мусит так робити, як треба. А як треба робити? Так, як зме ся добесідували. Ты єсь ся добесідувала. Ябка ся крает на штыри части. Три части ділиме медже себе, єдна йде на податок. Податок за вшытко. За што вшытко? Податок за вшытко. Четвертина ябка є податком за вшытко. За што вшытко? За вшытко тото, што было, вшыткы тоты звады. Война ся скінчыла. Война ся не скінчыла, война є все, не мала початку ани кінця. Лишыла ся в нас, дусиме єй в собі, ждеме на момент, жебы зараз мати свій погляд. Мала зявліня. Снило ся ти? Мала зявліня. Незнана сила мі повіла. Повіла мі, жебы сме были ку собі чутливійшы. Лежала єм і мала зявліня. Ясне діло. О 30 років твоя постіль буде паломницькым місцьом. Выкопают під ньом лічниче джерело і будут ся о нього бити і судити вшыткы секты світа, бо тобі ся снило. Добрі. Мала єм виджыня. Падали ябка. Падали гріхы. То не было єдно ябко, але было їх перестрашні дуже. Ябка падали. І стояли там Адам і Єва. Падали коло них. Єва не почастувала Адама ани єдным. Ябка падали та гнили. Не был ани діабол. Радше заліз. Сам не знал, што то гріх і за чым ма є лобувати. Сам не знал, чы є діаблом, чы ангелом. Ябка падали та гнили. Дереву было некомфортні. То з нього летіли ябка, і хто їх не зберал. Є по войні, маш кошмары. Тоты ябка щезали в землі. Земля їх їла і не звідала ся, чы сут згнилы. Дакотры іщы гнили, а земля їх не взяла. Потім пришол вояк. Выплазыл ся і почал їсти ябка, котры были іщы дакус подібны до себе. Ферментуючы ябка. Їл ферментуючы ябка і почал левітувати. Бесідувал о матеры, котра го породила, повіл, же він як тото ябко. Іщы не є згнилый, іщы чує, же є чловеком. Ферментуючый чловек, котрый іщы не є згнилый і чує... Чує свої ферментуючы шкарпеткы. Шкарпеток уж не мал. Не мал уж нич, лем потріскану ґамбу од жажды. Обернул ся до дерева і кричал, жебы тоты ябка не метало, жебы ся тримало. Іщы не тот час, іщы не меч. Приде ліпшый час. Тогды дерево пустило єден конарик. Просто ся поламал. Ябка перестали падати и конарик остал на земли. Лишыли ся на ним три ябка. Пішол до потока и намочыл корин конаря. Конар ожыл и дал житя трьом ябкам. Тоты ябка росли и росли. Тримали ся конаря, тримали ся го так міцно, же росли и росли. Тримали ся wiedно. Як мы тримаме ся wiedно. Ты мусиш іти на терапію. То резултат того, же штоси з тобом не є в порядку. Лиш ю. Што лиш ю? Посмутр на ню. Подле гев. Ясне. Ты ж єй хранила, типова Галя. Пиячка. Тихо буд. То я мам тихо быти? И заткати ґамбу правди, бо того хочете, дві ілюзионисткы? Конар на конец прикрыла зима. Ябка замерзли и остали в леді. Великы, червены ябка. Остали в леді цілу зиму. Были прекрасны и червены. Были в леді. Солодкы и соковиты ябка. На яр вода ся розтопила и ябка почали плывати. Плывали далеко и далеко. Уж не тримали ся wiedno. Кажде ябко плынуло свойом скористю. По єдным перешли Варшаву. Ула. Люде виділи їх з моста, якы сут прекрасны и червены. Літали попри них чайкы, як їх сны, надії и тугы. Лем над нима летіли. А ябка плывали и плывали. Потік ся вылал. Вчера было землетрясіня и ту сме. Ула має іщы горячку? Спит и пердит. Уж тыжден лем ліє и ліє. Налій мі гарбаты. Сама си налій. А не хоче мі ся. Ани мі. Страшні ся нуджу. Пердни собі. Не руш ня, читам собі. То пердни собі, як Ула. Дырвай трубати. Най Ула йде, то єй хыжа. Але думаш, же буде и твоя? Нич уж не думам, нич уж не буде. Будеме лем ся нудити и чекати, будеме ту чекати, на другій рік выкашлеме ся на цілый сад, ябка будут падати и гнити. А мы будеме чекати. Ты будеш читала, Ула буде перділа, а я ся буду нудила. Не можеш ту остати. А де мам піти? Можеш собі школу докінчити и зас зачати. Што? Тепер по тым вшыткым, кед вшыткы здохли? Але мы жыєме. Як жыєме? Посмотр на себе. Ты ся посмотр, жыєш. Но так чую, якбы ня вшытко опустило, якбы з ня вшытко одышло. В середині є пустыня. Та собі з тым зроб порядок. Што? То порожнє. Почни то наповняти. Ула має іщы горячку. А ты студена. Іду ся наїсти. По 5 є. А, годували сме пів рока, в кінце маме їдло. Не потребуєш їсти. Барз єс мудра, перестан уж тілько читати. Зроблю мясо з єленя. Залію го ябковым мочанком. Будеме мати порядну вечерю. Нажреме ся перед півночом. Збудиме Улю. Та мате порядну вечерю. Отвориме дідову ябкову палунку. Ей бы то была тайна вечеря. Пак ся помолиме и підеме спати. Вшытко таке захмлоне. Де сут мої сестры? Чую мої сестры. Ула? В порядку? Чую сестры. В порядку. А кілько то годин? Буде шеста. Порыхтуйте дашто про гостя. Кого нас? Цо ты вышлюєш? Якый гіст? Порыхтуйте дашто, буду гостя мала. Якого гостя? До того дому вступит лічитель. Психіатру собі покликала? Чловека, котрый лічит. Ніч ліпшого зробити єсь не могла. Добре сь рішыла. Іду порыхтовати штоси до їдла. Душевне здоровя, Аурко, то фундамент. Ніч ліпшого зробити єсь не могла. Та ци лічитель, ци психіатра, в теперішніх часах то єдно и то само. Перед войном через інтернет лічыв хоц хто. Но такый світ. Днес електрику ти хлоп од воды направит. Но такый світ, мусиме го прийняти. Всевышній Гвару, не осуджай брата свого. Іду єленя выбирати. Поскрепчу колперы, а ты, Улко, odpoczywaj. А коли то він має прийти? Повідав, же приде на час. Повідав коли? А як єс з ним бесідувала? Чула його голос. Боженку, могла ся того сподівати. Він приде. На веру приде. На основі твого чутя? Не осуджай мої чувства, бо м на тото чутлива. Вшыткы маме попри тобі ходити, як коло малованого яйця. Зразу в кінци ты хвора, опікы потребуєш. Він приде і вкаже тій родині путь. Знала єм. Лиш так. Здуріла, перейде їй. Мусиме з ньом порядок зробити. Успокій ся, є по войні. Вшыткы маме свої слабы хвилі. Мене ніч не поламало. Та. Виджу. О што ти ходит? Глядаш свою причыну. Яку причыну? Хочеш ту остати. Не мушу ту остати. Але хочеш. Посмотри на ню. На ню? Посмотри на себе. Риєш до люди, жебы різали ябка на штыри часткы, а четвертину носиш в мішках за потик. Чом тото робиш? О себе ся старай. То нашы ябка, та повідж, чом їх носиш за потик? О яблочка йде. Одповідж мі. Але дай мі спокій тепер, кед Уля хвора. Одповідж мі. А будь гречна до своєй молодшой сестры. Та пробач, але як ти за єрархія? Ты маш мозок перепитый. Я твоя старша сестра. Ты ся подла того справуй. Просто? То єлень. Забыв рогы до двери, скрый ся, бо тя зґвалтує. Никого ту не є. Ты бесідувала, же приде. Мы думали, же уж пришов. Посраный вітер. Нихто ту не приде, лем вітер. Нихто ту не приде через тот посраный вітер. Дідо краяли ябка одповідні, мали на то систем. И я мам систем. Лем я не розумію, в чим суть того твойого систему. Все добрі мати систем. Ябка все падали, не треба лишати павші ябка. Ани ангелів. Ангелы бы не мали падати. Кед падают ангелы, є злі. Пало много люди и ангелів. Люди и ангелы мусят стояти вырівнані, мусят жити. А мы? Жыєме и мусиме жити. Впала с. Жыю. Не цигань сам у себе. За пізно. Вшыткы впали. Не вшыткы, впали тоты, котры не мали впасти. А мы не мали и мы впасти? Не знам, нич не знам. Де носиш тоты ябка? Мали сме впасти. Де носиш тоты ябка? За місяц почнут падати білы ягнятка, можут и ябка, кед могли и люде. Вшытко може падати. Де носиш тоты ябка? Є по войні, што ты оначиш? Мусиме собі тото передумати. Мусиме думати о тым, што дальше. Родина мусит тримати ся разом. Вшытко ся скінчит, а пак... Вшытко ся скінчыло. Нич ся не скінчило, іщы сьме лем на початку. Де їх носит? За ріку. Чом? Не знам. Мусиме з тым скінчыти або повісц. Лиш ю. За ріку ходят єлені, жрут хын ябка. Лиш так. Думаш, же єм дурна? Нич собі не думам. Носит їх за ріку, вода ся підносит. Та їх забере вода, як в твоїм сні. То не был сон. Возме їх і підут. Не йдут гет. Она штоси комбінує. Май до нюй довіря. Не вірю ій. А де твій чловек? Листя падат. Спохватила єс? Почало листя падати. Але не встигло ся зафарбити і падат. Падат, кеди фарбы не хопило. Як і наш няньо впалил. Без фарбы впалил. Але не встигли ся зафарбити і впалил. Листя впало без фарбы. Мало быти фарблене, аж і так впасти. Впало без фарбы. Як і ты. Не маш фарбы. Я не впала. Падаш. Падаш. Жебыс згрішыла, поставила ся, глядала одпущыня і зас падаш, жебыс зас ся могла поставити і могла глядати. Зачало падати. Што? Посуд призвыхлат. Падают. Білы хілнятка. Почали падати. Тепер? Так скоро? Што ся водить? Пришла уж? Посмот на двір. Де є? Посмот призвыхлат. Не інтересує ня, што є на дворі. Звідуй ся, де є. Тебе нигда нич не інтересувало, лем єс ся звідувала. О што ци ходит? Посмот призвыхлат. Не треба іти? Де? По тоты ябка. О што ци ходит? Тоты ябка, што носиш за ріку. Коли єм была далеко, 7 років думала єм о єдній річы. Чом? Звідувала єм ся, чом то так мусит быти. Потім пришла война і было уж за пізно. Ідь по тоты розкраяны ябка, бо померзнут. Было пізно, былам за млаком, былам барз далеко. Думалам о вас, писалам до вас, а вы сте ся не одзывали. Хотілам знати, як жыєте, ци жыєте. Та вы были мертвы. Писалам до вас, а сте ся не одзывали, были сте тихо, як могилы, як туты могилы. Тепер не час. Найвеце ты мовчала, наймолодша. Мовчала си, я не знала нич. Нич єм не знала, лем тото, же єс мовчала і не одповідала. І так єм собі зачала выображати, як жыєте. Выображала єм собі, як жыєте. Выображала єм собі яр, як квитнут яблінкы, і коло них ходите, тішите ся. Выображала єм собі, же єм з вами, же нас гріє ярнє сонце. Пак єм ся все обатурила до холоду каменя, котрый ся не одзыват. Не было о чым. Як то можеш лем так? Не было о чым. Хоц што бым написала, то як метаня гороху о стіну. Ты все была єднака. Вшытко три разы перекрутила. Все єс мала правду. Так. Все єс мала правду. Лем все єс тоту правду три разы перевернула. Нигда єс не знала принимати факты такы, якы они сут. О, матеры. О няню. Не споминай їх. Забыли. Не споминай їх. Забыли. Не продовжуй. Забыли їх, бо ся не приголосили ку ани єдній з трьох сторін. То не была война, то был ґулаш, з котрого нихто ся не спамятал. Першы на них донесли, другы збили, Треті вбили, четверті їх спалили, пяті ся безпозірні смотрили. То не была война, то был ґулаш конфліктів, котрых нихто не знал мотивациі. То не были народы, то был хрявок нарцизма, лінивости, грубости, короткозрачности. Мама і няньо не приголосили ся ґу ани єдній стороні, ани голосика не выдали. На нич ся не скаржыли. Были тихо, як все. Так, як нас в тихости выховали. Так одышли. Хыба іщы сме не звірята. Прошу. Хыба іщы сме сестры. Идме гет. Одыйдме одтам. Перестаньме собі давати сліпы надії. Саме нич не вырішыме. Тепер повідж правду. Чом їх там носиш? Бо то страта і болість, котры хочу замінити на штоси, завдякы чому будеме зас жити. Кажда частина ябка, котру ношу за потік, то частина нашого спільного житя. Хочу, жебы сме загоїли наші стары раны і нашли спосіб, як з нима жити. Раны єс могла гоїти, кед іщы жыли. Матір про тебе спати не годна была, отец ся цілком запер до себе. Світ є в хаосі, мусиме го зачати контролювати. Ябками? Чи ты уж дочиста розум тратиш? Ябко то наполніня і безсмертность. Щестя. Мусиме ся з тым зачати трактувати. Всередині нас є баламута, але зверха є то іщы гірше. Мусиме ся змірити з зовнішнім світом, бо лем так можеме жити дальше. А што, кед ябка не будут старчати? Зато не в ябках. Кажда частина ябка то лем фалаток надії, котра ся може зродити і принести до нашого житя нову надію. То лем ілюзия. Ілюзиі сут часом вшыткым, што маме. Можеме собі выбрати, чи будеме жити в пустоті, чи в надії, яка бы лем она не была. Лем же там зверха ілюзия не старчыт. Мусиме зачати од себе, од нашых ран. Ходте там зо мном. Однесеме їх там разом, маме їх дост. Ходте зо мном, не мам што перед вами крити. Піду, але ты підеш з нами до гробу. Вознеме ябка, выйдеме до того вітра і ты ся посмотриш на гріб родичів. Тых, котры там лежат, як наші спомины. Призриш ся тым споминам до очы і будеш там стояти дотля, покля собі то припустиш до себе. А мы будеме там стояти дотля, покля нас будеш потребувати. Я то знала! Што ты зробила? Я нич не зробила. Што то є? Што то значыт? Такой то спалме. Маш з тым дашто? Нич з тым не мам. Ты єс ся стрічала з окупантами? Коня маш. Стрічала ся з вояками? Што з нима мала? Спала єс з нима? Видиш, лем тото найгірше. Страта і боліст, котру хочеш перемінити на дашто, завдякы чому будеме зас жити, тоталні огорозити родину про свою легковажніст. Бавиш ся ту на наймудрійшу і найсвітлійшу. Моралізуєш о моїм душевным здоровю. Спокійні, Улко. Спокійні, Улко? То ты перестань ліпити докупы тото, што ся не даст зліпити, дипломатко. То горе, мы три сме цілком деінде. Цілком деінде. Ты ся силиш вшытко злучыти. Олена то вшытко пояснит, правда, Олен? Но ле, Олен, я тихо. Маш простір, можеш то пояснити. Іду до гробу. Тепер ідеш до гробу? Будь тихо і не пискуй. Перестаньте! А ты найменше маш што скакати, засрана єдна. Што ты о собі думаш? Втічеш. Втічеш перед одповідальністю. Тепер ты й гріб родичів добрый. То знать, же будеш мала силу там дійти. Ле втічеш! Втічеш перед правдом! Олен, стій! Не можеш так іти! Олено! Што ся на мене смотриш? Мусилас? Она може, правда? Знаш, яка она. Зато будеме коло ній ходити, як на пальцях. Іду за ньом. Галино, нигде не ід. Улко моя, не бій ся, вернеме. Мушу за ньом іти, кед так лише на веру замерзне. Іду і я, бо я винувата. Остань гев. В таку хвилю на двір годен выйти лем в кожуху, вецей їх не маме. Бою ся. Сестричко моя, успокій ся. Што кед придут? В таку нехвилю? Не хцу, жебы ту мене нашли саму. Бою ся. Якраз зато іду по Олену. Не бій ся, верну. Ты ся затно успокій. Одпочни од того вшыткого. Криєте своє чорне серце в тых частках, котры сут зопсуты, лежить чорна надія. Напрекір тому, же є чорна, то надія. Може, як раз там треба видіти будучніст, будучніст минулости і днешньости. Не істніє час. Перешла минута, а я ся чую, якбым ту стояла ціле житя. Час плыне так помалы, а єдночасно так скоро. Мам чорне серце. Болить мя вшытко, але виджу надію на будучніст без кінця. Юж нигда нич ся не скінчить. Вшытко буде добрі. Зачнеме зас, помалы, крок по кроці, з надійом на нову вартіст. Любов буде вічна і гріх буде затраченый. Ябка то гріх, а єдночасно любов. А чловек падат до гріха, і кед любит. Любит в гріху, але і в любови. Його серце пульсує в темряві, але хоче выражувати безконечну любов. Може, там є надія на новый початок? Што ты робиш? Зас фантасмагорія? Де Галина? Пішла тя глядати. Тепер? Боже, коли йшла? Давно, не здогадам ся. Тот час плыне якоси інакше. Вы ся не стрітили? Я йшла чисто іншым путом. Мусиме за ньом іти. Нигде не підеме. Смотри, як є на дворі, буде тя глядала. Нигде не можеме іти. Та ся лиш, я іду. Стани гев, ани ся не руш. Загас свічкы і ся успокій. Як мам быти спокійна, кед... Не позерай так на мене. Де сут гроші? То має быти грабіжництво? Думай собі, што хочеш. Де сут гроші? Може быс могла перестати цілити на мене? Добрі, тото є грабіжництво. Такой зараз мі повіч, де сут гроші? Добрі, кед хочеш, жебым ся дістала до гроші, то зроб крок дозаду. Та што се прибуєш? Нич не прибую, лем хочу ся дістати до гроші. Кед хочеш, жебым ся дістала до гроші, то зроб крок дозаду. Де дозаду? Гын дозаду. А то сут відра. Та їх перекроч. То буде два крокы. Добрі, кед хочеш, жебым ся дістала до гроші, то зроб два крокы. Два і ани єден веце. Добрі, можеш уж? Та што се комбінуєш? Нич не комбіную, лем хочу ся дістати до гроші. Так ся цофам. Зачинам. Не цофаш ся, лем стоїш. Цофла єм ся. Перед відрами стоїш. Мушу быти певна. Певна в чим? Же ци можу увірити. Сестры сме. Ага, в тій ситуації. Та ты на мене з гвером. Мушу быти стопроцентово певна. Сама себе робиш непевном. Перестан уж филозофовати, бо буду мусіла гвер одбезпечыти. Іщы сь того не зробила? Сестро, цо то мі думаш? Значыт ци лиш лем так. Покій. Покій. Знаш ся з тым обходити? Перестан уж натягати тоту неприємну ситуацию і вытягни грошы. Ци у дідовизну хочеш взяти? Не маме часу на анализы. Будеме мусіли тоту кус обгадати, бо інакше ня будеш мусіла забити. Уло! Вшытко хочеш взяти. Лем частку. Твою. Не мою. Мою. Ани твою. Ясне. Та Хелена і так замерзне. Ділиме тото на штыри часткы. Же як? Мусиме тото поділити на штыри часткы. Мусиме тото зробити також зараз, закля не буде за пізно. Значыт, о тым то є. На штыри часткы. Три нам, а четверту де? Вытягай грошы, не є часу кладеш непотрібне звіданя, на котре не є в тым моменті ниякой раціоналной одповіди. Знаш ты, же є Різдво? Де сь была? Статок накормити. На Різдво треба наперед звірятам дати їсти. Же сь ня глядала? Ого, яка партизантка. Сідай, лайз ту писок. Маш проблем. Не бою ся тебе і видно, же ани Уля. Ты смішна з тым ровером. Потім, што вшытко в тій войні робили люде зо збройом і без ньой, ты з тым вером така смішна. Збанкрутована артистка фронтового театру. Што за комедию граш? Хоче взяти част нашых грошый. А знаш, же тобі не приналежыт ани третина. Грошы мали ся ділити медже мене і Улю. А хыжа мала зостати Улі. Не достанеш нич. Хто таке повів? Таке повів няньо. Галино. Най чує, якій результат єй твердой головы. Але вшытко єдно. Воякы уж ту. Лем не знаме, котры придут до нашой хыжы, де собі нас одвезут. Вшыткы сут переможниками і переможеныма. І мы будеме мусіли капітуловати, хоц сме не воювали. Принаймні єм ся здома могла напити. Най уж придут. Мам того дост. Найвеце того чеканя. Чеканя на конец. Не бій ся. Дораз ту придут. Одвезут собі нас, де лем будут хотіти. Што з нами буде, то лем Бог знає. Ноле! Готе, пацята! Котру собі з нас берете? Ци сте уж добесідуваны? Накреслили сте собі в нас мапы? Заври ґанду! Барз сме нетерпеливы! Ци нас заріжете, ци обвісите! А може мате з нами благороднійшы представы? Перестань верещати! Най нас чуют! Мам уж го дост! Ты на мене з гвером, тота є пяна, а гын на дворі. Хлопці, ходте до хыж. Напєме ся, ту ся добесідуєме, підпишеме мирный договір, накреслите в нас собі мапы, маме печеного єленя. Перестань! Іду за нима. Вшытко посрат. Абсолутні вшытко посрат. Ты уж не єш то посрати. Зачудувала бы ся. Найбарже тогды, коли хтоси думат допереду, а решта лем пасивні думат. Што про себе думаш? Тепер то уж не важне. А што, кед іщы є надія? Носила єм ябка. За потік носила єм ябка все перед змерком. Коли потемніло, приходили по них червени. В горах не мали ничого, голодували. Ябка їм давали силу пережити і воювати. І дотепер не є ясне, ци воювали за нас, ци проти нам. Носила єм ябка, бо то были люде. Раз мене увиділи, як їх там несло, але я вдавала, же їх не виджу. З горы было чути заводженя од болести. Приходили до них, як дика звірина до ясел по корму. Раз мене поймали і попросили о реґулярні місце, а не была то просьба. Был то розказ із приобіцяньом помочы, умова. Были сме завдякы тому хоронени. Зато дотепер жиєме, зато дотепер ту не пришли. Были ту в околици, але до нашого дому не вступили. А тепер Ула зварювала, вшытко было даремне. Не бій ся. Ула знає, што робит. Виділа сь ю? Знам. Цілый час грала. Чом єс нич не... А ты чом мовчала? Не годна єм была. Не годна єсь была ты, ани она, ани я не годна была. Ты? Што зробила єсь ты? Синї, ходила єм головнї до міста, украдком. Там, де ходять синї. Тоты синї, што впали з неба з тых рявчаючых літаків. Тоты, што як падали, выглядали як літаючы ангелы, а кеды впали на землю, ставали ся дикыма звірятами. Але треба было в них зас найти люди. Не были то ангелы, ани дикы звірята, лем люде, котрых зошмарено до ямы левовой. Раз в місті дала єм їм скоштовати нашы ябка, павшых ангелів. Взрыла єм в них усміх. Іщы м нигда не виділа, жебы ся люде так сміяли, як они втовды. Нич таке нигда не пили. Од втовды і ношу до міста з дідовых запасів. Тілько їх є, же жадна з вас то ани не виділа. Кед ся того напют, співают, танцюют і в повітрю чути ябка з нашого саду. Чути їх інакше, як в нашым саді. Поможе то? Пообіцяли нам охрону пред рудыма. Тыма, што то вшытко почали. Тыма, што тепер суть як тихы овечкы. Проблем є в тым, же уж на все останут рудыма, гоц тепер суть тихо. Їх тихота то не є покора, то лем хвильовый стан безнадії. Чом єсь ми нич не повіла? А ты? Не вірили бы сте ми. Нич єм од вас не ждала. Хотіла єм нас вратовати. Но так як ты бы не мала довіря до мене. Чом так думаш? Ты все мала свою абсолютну правду. Нигда не хотіла єсь припустити нич, што бы сме си могли думати мы. Думати а знати то штоси цілком інше. А одкаль знаш, же кед знаш, та то доправды знаш? А што кед собі втовды лем думаш? Знам, бо єм того певна. А што кед то лем чутя певности? Кед знам, нич інше не виджу. Виджу лем тунель, котрым ідеме допереду. Не існує нич, лем ціль. Не мам тогды жадне інше чутя. Не існує нич, лем ціль. Привычка, неправда. Тогды знам, же то так мусить быти. Ілюзія. Досконалість познаня. Кед бым вам повіла, же ношу ябка за потік, посрали бы сте ся зо страху. Не знесли бы сте факту, же за потоком суть вояки кажды день. Так як ты бы думала, же я ходжу до міста ся забавляти. Пєш веце як треба. Є война. Є война, а я не пю. Бо стоїш при своїм. Стоїш твердо при своїм. Цілый твій план є якус ризиковный. Так як твій є цілковито досконалый, так? Вшытко сь посрала! Што я? Забыла сь го. Кого? А чи єсь їх веце не забыла? Букав ся там. Не знам, што ходив, чудный быв. Та єсь го забыла. Він перетяв нашу зону. Яку зону? Маме хоронену зону, нихто ся гев не достане. Він ся достав. То конец. Ніц, то, но, абсолутно не єст конец. Де сут гроші? Вшытко сь посрала. Де сут гроші? Дай ми хоц четвертину. Не йде о мене, йде о нас. То конец. Забыла сь нашого прихильника. Мав принести документы. Документы нас мали забезпечити. Мали сме без даремного стримуваня перейти на полудне. Могли сме іти далеко одталь, хоц лем на два рокы, покля ся то вшытко не успокоїть. Де сут гроші? Коло моря є хыжка. Мала дірава хыжка. Човно, сіти. І попри хыжці сад. Садовина, яку лем не выдумаш. Мала дірава хыжка, де не падают білы хілна. Може быти і мала, і дірава хыжка. Дала сь вшыткы? Мала дірава хыжка, о котру кед ся опре вітер, то пыскат. Чути шум моря. Вшыткы гроші? Чекали сме уж лем на паперы. Паперы мали нас вылічити од того вічного страху. З тыма паперями мали сме перейти границю, Пак сісти до потягу. Три дни. Три дни ділят нас од того місця. Три дни і три документы. Но то вся там. Єдны паперы. Не хотіла оповідати на мої звіданя. Три дни і три документы. Націлила єм на него скочанім. Рушыв ся, гайбы хотів вытягнути ґвер, то сторгнув ся і не знала, ци втікати, ци нападати на него. 3 кілометры ку границі. Три дни і три документы. Три ябка. Рано возьмеме три ябка і підеме. Возьмеме три документы і підеме. Вшыткы три вєдно. І почнеме на ново. Жебым терезва была, не підышла-бым ку ньому од страху. Ледво дыхав, стукав, просив мя, жебым го зохранила од болести. Трафила єм з голены до серця. О 6 мусиме выйти. Кед прейдеме границю, маме 3 кілометры до села, церкви. Там маме вытягнути ябка і почати їсти. Затримаме ся там і будеме їсти ябка, вшыткы три. Будеме їх їсти так довго, покля нас не познають. Выберте тоты три найлегшы і найкрасшы ябка. Напєме ся і підеме спати. І втечеме. Жебы нас не выгнали. Жебы сме могли вернути, кед будеме чути, же зас сме ту дома. Кед будеме мати доста грошы, жебы сме могли купити назад наш власный дім. Засадили тоты дерева дідо. Все родили ябка. Тоты найліпшы ябка в цілій околиці. Вшыткым тоты ябка все смакували, такы соковиты, солодкы як мед. І баба. Любили їх. Їх ябковый колач был все найліпшый. Нигда до нього не давали цукру. Тоты ябка в колачы пахли як північный вітер. Все кед дул північный вітер, приносил запах зо саду. Ябка, котры попадали на землю, было чути на кілометры. Дідо з них робили домашню палунку. Называли їх бавшы анхелы, робили з них чортову огнисту. Баба єй барз любили, все собі дала єдну порцийку, пак іщы єдну, пак іщы єдну остатню, передостатню, передвынятково остатню. Кед їх рано боліла голова, кричали за дідом, гварили: „Одыдь, сатане!“ Пішли до выходка, пак на поле. Вернули ся аж на вечер, напили ся квасного молока. І повіли тото, што все. Повіли тото, што все. Тото, што повіли, на голос ся не бесідує. Але они тото повіли так на голос, жебы дідо тото чули. Ани о децибела менше, ани веце. Так повіли, жебы дідо тото чули. Дідо того не чули. Може і чули, але бесідом тіла дали знати, же того не чули. І то так, жебы то знали і баба. Баба знали, же дідо тото чули, але повіли то іщы раз. І кед знали, же дідо тото чули і не чули. Дідо краяли ябка на вісем части. Пят зїли, а три лишили на таніры. Все то так было. Нигда ся тото не зміняло. Не мало чом ся тото зміняти. Змінило ся то лем раз, коли дідо розкроїли ябко на дві часткы. Зїли половину першой часткы, другу нигде не доїли. Одтовды уж дідо не зїли нич. Лежали лем на постели и просили о квасне молоко. Пак перестали. Перестали просити о квасне молоко и краяти ямы.